Dase Aikkafor mazé. Kucíc goró. Aikkafor mazé gotó hailla sendar fura goijjé. Mongdur mazé, auzubillahi minash shaitanir rajim. Busidongor mazé sendar fura goijjé de híba, Busidongor manúic kissú ókkol riport loiyé de ítara hoódde, añára manúic hodún aicto gari hunte ainné, military ye hín aniyóre eri diyé, hoódde tuáñra yián dulota, but yián dóriyóre sendar fura goró. Bóle but yián, ei alu mici, Thaiku alu mici hoiyóre sendar fura goró. Aine, Allah jazakallah khair, onorar nam loiyum, estaf bade hotá hoiyé óile. Toi, ze bái inde message dor. Te en hoiyóre message diyé de yián, ei alu mici hoi lekíyóre, Rekua gañ foijjonto duñijjé de yián, hóde manúic aicto gari baáttu aniyóre diyé de, hín eri diyé de. Mane hókumote en hoiyé sorkare. Abke, ze ziyán hoór manúic aicto gari baáttu aniyóre eri diyé de hoódde yián, e bagiye no mane, hóde nizor nosib sai, nize lati maredde ri, Rohingyaye duniyaye dei no faredde ottót, ítara zaiyóre Bormar loi tak der goi. Toi ítarattú yó uán báfa foitto ba. Añárar bukot loiyóre taráttu ham yián gorá foitto, mogor añárare thuwa mara nai hoódde, neeli no fare de ze asé, thuwa mara nai hoódde, mane, itar yiánor motolob óiye de neeli no fare de ite. Luwaita fore de ite ri. Toi, dase ite hoódde lis sára hodún manúic asé, en hoiyé de yián to koumor matá háraf ói giyé, Rohingya koumor. Thuwa mara nai hoódde, BBC r report or mazé hoódde neeli no fare de, hodún lis sára manúic asé, híinore isá gora foribó, añárattu en hoiyé. Lekin añárar zodi en hoito, Rohingya tairon sa en hoito, añárattu hámaká Mogor side ot tíyaiyóre Bormar loi fight gorí nela diya foitto. Lekin itarar nezdikor mazé, itara añárare cúruttu yó duk diyé Mog ókkole, cúruttu yó duk diyé, ekku duk diyar mazé añárar fuain sáin beggín sorkari hamottú nela felaiyé. Toi yá yó abbar hoódde ki, itara lis sára manúic en hoór. Tóile sámmo zaiyóre duk dibolla itara niyotot asé, koume yián buzí faijjé de étalla koum dase uikká giyé, Bormar uzu zab di. Yián roiyé, Mog bagiye bout dhoilla, Mog bagire dase, baáttu ainné de manúic en hoiyé, biccác no goré. Toi decór bútotti goijjé de itara, itara nosib se tala ti mara de, fóte ailla goto ailla Aikkafor mazé gorí felaiyé. Aikkafor. Aikkafor mazé AA alu mici, Thaipu alu mici, yar age hoilde Rohingya alu mici en hoil. Rohingya alu mici, Miss Ingkili alu mici en hoilde monot asé né tuáñrattú? Mane age Rohingya ókkololla modotolla zaito de 2012 baade Aikkafor mazé goilto no dito. Ei Moge de Bormaiye, Bormaiye no, Moge ekku dorhás marar mazé Ingkili ziba asé híbare Bormalla hamolla raikkíl de UN ottí híbar passport no diyar mazé híbar ham furai giyé. Híbar no de. Hotá buzón. Toi yó, añára yó uggwá chance faiyé hísabe, ei alu mici hoi diri. Endilla hon sa, goto hailla, ene de ere, Rohingyar thema, hosur bol edar ine te hono, Borma hotá no zane, Rakhain beradar ókkole ho, Borma hotá, Mog hotá zainto buli, itara kiccu no kiccu hoito, Moge Bormaiye buze fan. Ya, Moge Bormaiye buze fan, Rakhain beradar ókkole ho. Toi tara ziyán hoór yián fúna forer eneriya. Toi hoitó saidde, Aikkafor mazé hortal sendar fura gorí boi dekké Aikkafiya maincé. Héçe, neeliyóre tará yián hoódde, ei alu mici, Thaiku alu mici, añára Thaiku no sai, Thaik hái goredde itarare añára no sai, uggwá báiye de asé, gekkúnor mazé tíyaiyóre, reporter ókkolore hoór, añára Thaiku no sai, añára maramari no sai, añára yián no lager añárattú. Añára honó maramari hoóde cis yián añára no sai, añára zendilla age añára milamil gorí táikkilám, añára endilla sai de. Añára yiánor motolob óilde ki añára azad no sai. Manúiccúare maribó, maijjé de óileyo cóhidor sóab faiba, tuñí niyotoré Allar uore ulzon gorí raikkó, Allar uore de asé ekin gorí raikkó. Ze honó uggwá bái, Allar uore ekin gorí raikkó, pakka ói táko, tuñí yomul kiyamotor mazé Allar muúntu tíyaiyóre hoi faribá de ki, añí Allah, añí koumolla ehór hotá hoilam. Beci, very important point ibá. Mane, ke English ya cíkir bái, age zainilam de híinore hoitó no sai, ya hoi felai di diya. Beci sokto important point cis ibá. Onorattú ki